ne haimena zu dau ai lei. Mai pa gu video ge, ’ngkau ge tingdeu bam yibe ka anui ne pie ze mâpa ngau bambe. Aige ’ngkau Platinum Jubilee Choir gu shooting hangge tat lu ze, anui video shooting session tat keu bambe. Bam yibe ngau ai ra hangge, nal teilia ge lei aize, apau bam aize, tingdeu bam dibe lei. ’Ndiu kedi ze ’ngkau mekua ne, ’ngkaume ne kube, tingdeu zai dibe, naka ting rui sau gai bei dege, changpat ze, aige anui ne ngaube mâpa ramme ngau da, aize, ’ngkau ne ram ge, ’ngkau kelua gene, mipi ne, ’ngkat pi ume, namkang tak kai zai ne lamui. Aige anui gu shooting mai tat keu lamui, anui naka gi pungchum pung medai keu da. Naimik ge ria ria ze anui loi wang da, ze loi wang bu ge, bam yibe ngau ra hangge haimena zu teilia gai lei. Pie gai men tewmena zu tua da.